Pathen in damna phat pha phat hoi eipe kit uvin, tuni nikho jong damsel a nikho pha eimusah u toh kilhon a, lhagao meite ho ti kou thei dinga amun aphat a eimusah u eilhut u Pa Pathen hijeh in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh kit inge kati. Galatia bung 5 chang 16 le 17 na chu hin sim inge kati. Keima vangin lhagaovin chon un kati ahi. Chutile tahsa phelam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. Ijeh inem itile tahsa phelam lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phelam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggot bang u chu nabol louna ding uva, hiteni chu kidouva ahi lhon e. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phattheiboh peh u hen lang. Tuni hi kimanchahna ding u program simlhahna hin nei kit inge kati. Tunia taona eilamkaipeh ding hile Pa Satsei hung hintin, vahchoi la eisahpeh ding hi akhatna Golhang Lelem le aloi ho, amahon shooting anei diu le kilomin, amaho masapen hung hiuntin, aman hin sah jou jou le, Thangboisei, nungah Jemhoi, nungah Anjali, Pa James amaho cheng chu tunia Pathen vahchoi la eisahpeh diu ahi. Chuchu hintin ipi le amasapen a taona ana mang u hitin, kipa thuseina ana nei u hite. Kipa thusei hi ichim lou diu ahi na. Ahi chu Pathen in nisea, phatsea, tahsa lhagao damna eipeh jiuva, tuni chana lhagao meite hon ti kou jing thei koi u hi, eimaho hatna le chihna le phatna mana chang ihipouvin, Pathen mi ngailutna vanga chang ihi jiu chun, chu jouse Pathen koma kipa thuseina ana nei u hitin, program te ho lolhing tah a ichai theina ding u ahin, chukit le athumna, tunia counseling um kit ahin, anoi langa hi chu jong kitup keicha Pathen amapui uva. Counselor pa hin, akithopi pa hin, ajao ho jouse jong lhagaova penthahna nei theina ding u toh taona ana kop kit u hitin, chukit le achaina kahin hapbe kit nom chu hile, hiche ministry GMFDI ding jong hin taonan manpi kit u hite, tahsa lhagaova Pathen in tua sanga hoijo phajo hi amapui uva dia lhacha teni jong Pathen in tahsa lhagaova hatna damna pe hon theina din taona manpi u hite. Eihon ibol thei u ma umpoi, hichun Pathen koma thumpi u tin, taopi u hite ti chu achaina kahin hapbe hintin, hichengse ding chun taona ana mang u hitin, tao chaina hi Evangelist Mangboi in eineipi u le phante, tuni hi theina chin taona ana mang tau hite. Hingjing ka Pathen u, ka Pau Pathen, He Pa, na lungset na jal a, na chate nangman lhagao mei ti kou dinga nau, nikho 224 chan gei, tahsa damsel a nangma ti belkhom thei a nangman neikoi tah jal uvin, kipa thusei jin na min loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Tuni kimanchah ding program ho kahin phongdoh tauving. Ahideh in tunia counseling chelha jing jong Pakai lungset tah in, lhagao mangthai hon nangma mel mu theina ding u le pengthahna dihtah nei theina ding uvin, Pakai He Pa, Evangelist pu le Evangelist pi ahi tohkhompi ti ho jouse, na Lhagao Theng sung dim jing din na koma ka taovin ahi. Tengle tunia na vahchoi la sa ding ahi, chule na thua ding ding na sopa hi, mipite ka bonchauva, khat cheh a na Lhagao Theng mi lungsetna ka phat ho pana pana jona ka nei toh kahseuva, nangma umpina dinga, chonset le thina kam laitah Calvary chan man tamtah lhadoh, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina ka taovin ahi. Amen. Phat aban ana chal u hitin, tuin Pathen vahchoi la sa ding, amasapen a Golhang Lelem le aloi ho, amaho shooting jong nei diu jeh chun, amaho masapen u hintin, amahon ahung sah jou jou le aban sa jom dingin, Thangboi Sei le nungah Jemhoi, amani in eihin jop dingin kahin hetsah e. Sei ka tin na. Ka thusei sumin ka loi ho chung kigo uvin lang. Thangneo le na chun ka ho na. Hiche la hi themchat ga sei inge ka tin. Hiche la i taokhom nau hi i Pathen uvin, ka pachat lei tin ana seiyin. Ahile kei chun, lhagao langa i kulpi uvin kana gel in na. Hichun, o avet lom ngei e, Christa pasal pha ho, hiteng le evangelist te natohna, lhagao mite hiche lai muna taokhom ho jouse natohna hi tabang avet lom hitam. Hiche i kulpi sungin keiho khenchom chate hon, ta disable hon na, tibukim la hon, lunggol in jaila ka oi uve, hiche hi, hiche lai ministry vahchoina la ahi o. Lunggil tah in na ngaipi uvin lang. Chuteng le, khu jong na behpi uvin lang na, ala chung ui lheh jongle beh thei na beh ding u ahi. Cameraman hung tam o. Hello. Psalm number 117, chang 1, chang 2. Namtin vaipoin vahchoiyin, Pakai chitin namtin in choi-at un. Aji choi ho dia alungset longlou ahin, Pakai kitahna hi tia um jing ahi, vahchoiyin Pakai. Psalm number 117, chang 1, chang 2. Pathen vahchoina dingin tanglouvin vahchoi la sang e, ti la chun sang. Pathen vahchoina dingin damlai leiset a ti la chun sang. Ka ngai pen chu nangma a um e. Lei hin khu khel a vantil theng ho lah a, tangkit nei louva vahchoi ka nom e. Leina meipi a jing in hangtin a bol, Eden natna vein ka lal e, ka lha a mong thei pon, gal gam a hin, chonna gam nom ka lhun ka sin. Na gam hoi jon in ka hung kipan e, hinkho a hin hung sot lou ding. Nitin Pakai koma len ka nom, ka gam ngai pen chu nangma a um e. Lei hin khu khel a vantil theng ho lah a, tangkit nei louva vahchoi ka nom e. Ka damsung sot lou chan ahin Jesu, na keng bul a um ka nom e. Na thuhil, na thutah le o, na lamtheng chu lei hoina sangin ka theng jo e. Ka dam lai hinkho a bei teng le, na koma leng dingin ei hung pui in o. Nitin Pakai koma leng ka nom, ka gam ngai pen chu nangma a um e. Lei hin khu khel a vantil theng ho lah a, tangkit nei louva vahchoi ka nom e. Jan lam lunghel a, huilhi lang hiu hin, na khutup na a sim jou lou ahi. Jan thim salvah vang, khu le tui hon jong, na phatna thubul asei jou pouve. Jing khovah kol ni nou em hoi suh in, na ngailutna chul lou aphung lou jing e. Nitin Pakai koma leng ka nom, ka gam ngai pen chu nangma a um e. Lei hin khu khel a vantil theng ho lah a, tangkit nei louva vahchoi ka nom e. Pathen vahchoi la, ngaitah tah hin sahpi ho, gollhang le lem le loi ho hi in, Thangboi Sei hi in, nungah Jemhoi, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Vahchoi la, ngai jom nalai diu hin tin, abana hung sa dingin, nungah Anjali le Pa James, amanin hin sa in tin, amanin hin sa jou jou le kei vel din um talou a, tunia taona eilamkai pi ding u Pa Satsei in aphat ahin kilop peh ding jong kahin hetsah e. Hello. Pathen vahchoina dingin aman chenteh in kei eihe ti la chu hin sange. Hello, hello. Ken jong Pathen vahchoina dingin, Jesun eingailut akidang ti chu kan sah nom e. Ahat wale min thang che, guitar. Okay. Jesun eingailutna kidang leiset hi. Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Pathen in eiumpina jal uva tunia jong ama thupeh subulhit ding lunggel le ngaitona jal le nampi ngailutna jal a mi hijat in hung kikhop khom kit tah jeh uvin Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Tuni sun a hin keiman sermon tamtah sei sang a hin Pakai Lhagao thuphon khat le ni hin sim ding kating. La jong isah jiji diu, taona jong iman jiji diu ahi. Pathen in eimapui dan dan uva hung kimanchah diu ahi. Amasapen in tunia hin Pakai in eina thuphonpeh u December 21, December 2024 nia eina phonpeh u serial number 46 in ahi. Hin simdoh ing kating. Kasim jou teng tahle Nu Vava in la khat in sahpeh uvin tin. Ahi teng tah chule taona item khat le ni hin sei ing kating. Taona mang u hitin. Aban ban a ichal diu ahi. Hin sim pan tang kate. 21 December 2024, serial number 46. Kipah uvin, hiche nangho dinga kipana nikho ahi ti keiman kaseisa hilou ham? Kanam deilhen kalunglhaina nam mite nahi tah jeh uvin, namasang uva hiche kipana hung lhung jing ding ahi, ajeh chu keiman nadalha pouving kate. Nu in anao noichep lai aheimil lou bangin ati chu sopite ho loupi dan chu. Abana sei kitna hin nu in anao noichep lai heimil jeng ta jongle kei vang kaheimil thei pouve ati chu. Aloupi dan sopite ho. Pathen in leiset semtil a kipat a Kuki nam mite Israel a cha dinga ana deilhen jongle, phat hiti chan hi ahung khongai in tuni in, ijat le inam sung uva pi le pu sang tamtah in thina lhan lem ta jongle, tunia damna lai ho phat sunga Pathen amatah in aprogram gon ho ahin phondoh a, tunia eihon jong hiche ijat uva ingai uva, ikipa thei tah jeh uvin Pathen loupina chang tahen. Hiche nangho hitobang nikho ahilouleh leiset semtil a kipat a hiche program hi kana gon lou hitale, keiman kalaltouna dalhan tin hilei Bethlehem le Gethsemane le Calvary a nangho hung lhatdoh pouving kate, ati. Hallelujah. Chujongle hitobang nikho hi ana umlou hile, Aigupta a kona kami Israel te jong tahsa Canaan gam chang dinga keiman kapui lou ding ahi. Aloupi behseh ahi sopite ho. Hiche chu hichan a chun chomcha ana khongai u hitin, tun vahchoi la Nu Vava a kon ngai u hitin, aban che kit nang te. Pathen vahchoi la, tahsa, lei tahsa mangthai ding, van tahsa vang loupi cheh cheh ding ahi ti chu hin sei. Handampu'n ei ngailutna chu nitin sa. Nu Vava a kona vahchoi la eihin sahdoh peh tah jeh uvin ama chunga ikipah uvin ama jal in Pathen thangvah uvin ahi. Thina lui gal ka galkai tai, leiset miten ahepouve. Tuni jong leiset miten helou ahi sohte ho. Thina lui gal chu galkai ahi tauve. Van mite toh vahchoi la sakhom chu ahi tauve. Van miten amel het le Pathen in amel het te ahi tah jeh uvin Pathen thangvah in tahen. Leiset mihing ten vang tuni hin ahethem pouve. Ahinla tunia van mite toh la sa thei a, van miten amel het le Pathen in amel het ho chu tonsot gam a jong cha le gou lou dinga eisem tuh mo ahitan ahi. Hijeh chun tuni hin ithaset lou diu ahi sohte ho. Hijeh chun leiset tahsa le van tahsa chu achom chom ahin. Leiset tahsa hi kimsuh suh ding ahin. Van tahsa vang chu khangtou cheh cheh ding ahi ti chu sohte ho. Hitobang hinkho neiphah tah jeh uvin Pathen thangvah u tin. Hijeh chun tunia taona iman masat pen diuva kadei a chun, ajo jong chun igeldoh tauvin hijongle, tunia thah igeldoh kit diuva kadei chu ipi ham iti ahile, tunia lei tahsa imacha hilou, lei tahsa ka in chu se jongle, kahinna chu Christa ahi tah jeh in, ama koma kipah lou thei hipouvin, kipah thu seilou thei hipouvin ahi. Hiche na kal a chun tunia hin, leiset semtil a kipat a ana gonsa athute le athilsemte, tuni chana phongdoh louva tuni eihon khang nununga, eiho khanga Pathen in a-o a eijahsah uva, eiphondoh peh tah jeh uvin kipah lou thei hipouvin ahi. Hijeh chun Pathen thangvahna nei u hite. Pathen koma kipa thu sei u hite. Ikipa theilou u jongle Pathen koma kipana ding inei theina diuvin thum u hite. Lhagao mitlhi sen thei jongle seng dingin tunin thum u hite. Ajeh chu Pathen eingailut nau le Pathen in eilungset nau hi aloupi behseh jing a sohte ho. Hiti hijeh chun tuni bonchauvin itao thei lamdol cheh in tao u hitin. Taona anunung a chun keima hung pang tang katin, tuni tao thei lamdol cheh in tao tau hite. Ka kipah e Pakai, leiset semtil a kipat na Israel a nachate tia neina deilhen u. Pi le pu sang tampin thina lhan lem ta jongle tu khang nunga keiho laiya nangman nangailutna le nathilgon ho naphondoh a, o, tunia kipa khom thei jal uvin, hallelujah, nangma kathangvah. Pakai, kalasah nauva, lasanu in thina lui gal kagal kai tai, leiset miten ahepouve. Tunin nathisan a nalhatdohsa cha le gou lo dinga neisem uva thina lui gal neipui gal kai tah jeh u nangma kathangvah. Leiset mihingten vang kahepouve Pathen, hijongle nachaten neihetsah tah jeh u nangma kathangvah. Nathisan a neilhatdoh naban uva lhagao va, na-o a neitilkhou uva neihil jing jeh un jong kakipah uve. Hitabang natilkhouna kajah ho hi ka Pathen. Tunia hung kikhom ho jouse hihen lang, online a ngai jouse hihen lang, kajat le kanam pumpi uva nangman nangailutna thute hi ka Pathen. O, nangman neipui, tokah lou le kahinkho leiset thina neiphah ma uva, kachepi jing uva, kachonpi jing uva, kahaldoh uva, kahatdoh jing nau hija dingin tunin Pakai nakoma kahung taokhom uve. Hitabang nangailutna kachan ho nangma thangvahna kahin pe uve. Pakai, mabana jong thangvah thei jing ding le kajat le kanam pumpi uva nangma loupina muchen dingin nangma natha in phatthei neibohpi tauvin tin nakoma kahung taokhom uve. Aban hin sopite ho, kalunga kilang lang khat Bible chang kahin simdoh nomin. Kahin simna ding hi sao themkhat kahin sim ding ahin. Ahinla sermon lam hi tampi seipong katin. Chujou teng chule la sa kit nau hitin, taona iman kit diu ahi. Isimkhom diuva kadei chu ahile, Matthew sut Kipana Thupha bung 22 chang 1 apat 14 chan chu kahin sim ding ahi. Bible choi hon ivet nom uleh veu hitin, keiman hin sim. Athum akai chun mou kipui golvah thulem atin ahi. Simpan tau hite. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, thulem in asei kit in, lengpa khat in achapa jipuina golvah abol in, agolvahna dingin agotte ho kou dingin asohte asol in ahinla, amaho chu ahung nom pouvin ahi. Van gam chu chutobang chu ahi. Chuin aman asohte asol kit in, akikou ho henga cheuvin lang, veuvin, golvahna in phasarem a kagot ahitai. Chule abonchan phasarem in gotsan aum soh tai. Nangho moupui golvahna a hung uvin ati. Ahivangin dona neipeh louvin ache mang gam tauvin ahi. Khat in alou a achen, khat in sumkol veijin achen, adangsen asohte chu aman un, nahsah mo tah in abol un, athet nouvin ahi. Hichun lengpa alunghang tan, asepaite changse asol in, chuche tolthette ho chu asumang hel un, akho jong ahalpeh tauvin ahi. Chutah in asohte jah a, golvahna in gotsa ahitai. Ane dinga kikoute ho la ane hoi ahipouve. Hijeh chun lamka som tina cheuvin lang, mi namu chan u golvah in ne dingin gakouvun ati. Chutichun asohte chu apot un, lampi dunga acheuvin amu chan u mipha mise apuikhom un ahile, golvahna in den chu jin adimset in ahi. Chuin lengpa jin ho velen ahungin ahile, moupuina von kivon lou mi khat amudoh tan ahi. Aman, kajol, moupuina von a kivon louva, hoikoma iti nahung lut ham, tin adongin ahile, amapan sei ding ahel hel uvin aumtan ahi. Chuphat in lengpan asottol le ho jah a, akhut akeng kan un lang, polam muthim lah a paidoh tauvin, hikoma chu kah le hagil um ding ahi, akikou vang tamtah ahin, lhendoh vang homcha ahi. Bible thutheng simdoh nau thuneipan lungsung chen uva phatthei eiboh peh tauhen o. Hiche lai Bible chang hi kavet ji teng le sopi ho, tuni hin ga tekah dinga kilom hi hijongle katekah nom khat uma kahin simdoh ahi. Jesu Christa leiya alen laiya hin mite koma thulem jeng hin thu aseiyin, ama tha dinga asom lai uva chun, thempu ho, dan thusun ho le Pharisee ho chung thu thulem a ana sei chu, amaho hin ahetdoh phat uva hin, hiche thulem hi ana sei kit in, vangam umchan ding dan le leiset mite umchan ding dan, tahsan loute umchan ding dan hi ana sei ahi. Lengpa khat in achapa jineina golvah abol e ati chu. Hiche golvah a inkong um dinga chun mi akouve ati chu. Tunia jong hiche lai muna Christa Pathen amatah lhagao o a kiphonna muna, hiche lhagao o ja a kilungtoh tah a ama lenggam hung machalna ding miho chu akou masat pen chu sopi ho. Amasapen in nam lamkai ho akouvin, nam lamkai ho kou hi kipa umtah ahi. Nam lamkai ho kou louva chun, midang kou henlang tunin hitabang hin kikhom u lehen, Pu PS President pu lamkaina hi bonchauva thi among jong um diu ahitai. Ahivangin Pathen in ahen amuchen in, nam lamkai ho chu akou masapen in, nam lamkai ho jong kilungtoh tah le kithutoh tah a kituhkhom a atao lai uva, Pathen in ataonau sangin, o, natoh ding jouseu jong aphat phat in ahin hil ji e, Pathen loupina chang tahen. Mi li alunghei ho jong chu tunia hung u ham hung lou ham kahepon ahi. Ahinla haosa tah kit tan. Houlhacha ho jong amasa langa chun tampi ahung uve. Pathen in gift apeh a tunia jamsan jong tamtah aum uvin ahi. Hiche lai thulem a seina chun ipi asei jam iti ahile, lengpa in golvah inkong chu phasari min agong tan, aman bongchal thao lailai le tui tah in ahon tan. Hijeh chun asote koma cheuvin gakou uvin, ana dingin gakou tauvin atia chun, amaho khat in kalou a kache ding ahi, khat in ken sumkol kavei ding ahi atin, avahmang gam tauve ati chu Pathen. Tunia jong hiche lai muna Pathen in lhakei a konin lhagao an chu neuvin lang, vangam nikho teng le chanvou tamtah nachan uva, keima toh iloupi khom theina dingun tia, inkong um dinga kou ho sese chu, tunia tahsa ngaichat le tahsa lunggel a, vahmang a gift apeh ho jong hung talou aum uve, sopi ho. Konkhat loi sum le pai a lunglutna kivei nom a hung nom lou. Kum khat konkhat loi, hiche lai a hin thutah chun um leng, tua kathilbol kanatoh ho hi kabol thei lou ding ahi ti loi. Aboi dan dan chu, lhacha natong ho hi. Tunia hilai a lhacha natong hung ho vang pachat um tah ahive. Tunia lhacha natong kahi tia, hitabanga jamsan ho jouse chu sopi ho tunin kigel phau hite. Tunia hiche lai a peng peng pa hi ima kahipoi. Ahivangin nanatoh nathilbol u kavet teng le, keima tahsa hing hina jong kalung adong in. Lengpa in ipi asei em, keiman kakou ho chu la ane dinga lom ahi tapouve, ati. Tin le, na church tina thu nasei sei a nalhang sap sap vang uva, Pathen Bible degree sang tah tah sim, doctorate, reverend, pastor, evangelist, mi tamtah toh kana kigop thou uvin ahi. Ahivangin inatou le thilbol hi Christa lenggam kehletna natohna ahipoi. Hijeh chun vannoi a lhagao atam e, natilkhou pa chu ipi lhagao ham tunin kikholchen in. Vannoi a lhagao atam e, kholchen in lang natong in. Leiset nopsahna dinga nakimanchah nom jeh a tunia hichelai muna nahung nom lou ahi. Ahinla Jerusalem, Jesu Christa leiya alen laiya, Jerusalem thuro kot aman uva chun, O Jesu Christa, ama Solomon hongcha vale laiya chun, Juda te na um kimvel uvin, nangma Christa nahin nahilou ham neisei cheh uvin, ti kichan lung koi diu ham kichan. Jesun ipi adonbut ham? Ka Pa kona thupeh keiman katoh ho hi approve ahi ati chu. Ahivangin nahon natahsan pouve, ajeh chu nangho hi kakelngoi tah nahi pouve ati tah chu sopi ho. Tunia jong hichelai muna lhachate nia kona nakitong hi Pathen a kon ham hilou ham hung kholchen in. Nachate nahoubung mi Christian mi hijan hi aphalou ahile keiho kamanthai diu nahi lou ham? Kangaito tengle sopi ho kamin hi dei don. Christa lenggam kehletna nakingaito a nahoipo ding nakingaito hilou ham? Christa natong a nakingaito a naphatchomna ding nabol hilou ham? Tunia Christa natong ding tah lhachate ni hi Pathen housetna mon ja toh hi. Tunia mani kiltho a mamang pon ahi sopi ho. Mopui golvahna Pathen in tunia vangam nikho ni le ibonchauva ama kom ilhun theina diuva, nangho a kon hin kithutona um henlang, pa khat kahi bang lunggel khat nei uvin lang, mission chu houda uvin lang, kiloikhomna chu houda uvin lang, nahuhhing pau le nasempa keima neihou khom u le chun, hichelai muna kona nangho kingailutna nei diu tai kou ahi bou. Chinkholam in thingnoi mi atil a nakou u ahipoi. Pakai ama lhagao tah in Pu President thu apeh a, abonchauvin kouvin lang, nathu angailou a le molin kouvin ati nalai hi. Ahivang Pu President lunggel themtah le mipha ahina chu ana kilang in ahi. Molin vang kou pon ahi. Achapang hovin, "Sir, keima cheng katin molin kakou inge," ati jongle nom pon ahi. Aman sut lai selpi kahen e ati in. Chini Bongnoi in pastor ho kouvin. Hitobang ngailutna nam lamkai khat natoh chu amu pha pouve sopite ho. Ahe pha pouve ne. Hijeh chun ila sah nauva, thina lui gal kagal kai tai, leiset mihing ten vang ahethei pouve ti chu. Pathen lhagao thu mong mong hi leiset mihing in hethei lou ahi ne. Hijeh chun tunia jong hiche lai muna Pathen amatah in akou laiya hung nom lou. Ahivanga milham ho jousen, ahechen ho le Pathen ngailutna chang ho ahung uva ahile, mingol a eisim kit u hiche. Angol vang ihiuvin ahi, Christa ingolpiu ahi. Hallelujah. Leiset chihna kisunga kingaito ho vang chu Bible in ipi asei em? Pathen het chu chihna bulpi ahi ati bouve, sopi ho. Hijeh chun tunia Christa thupha jal a ngol ihi jeh uvin, ikipah uvin ahi. Abana seikitna chun ipi asei em? Mopui golvahna mi ahung dim phat na chun, hiche golvah bolpa lengpa chu mihing ho lah a hung ve le ahile, mopui golvahna von kivon lou mi khat chu amudoh in. Kajol, nang hoilai a kona hung lut nahim tin adong e ati chu. Amapan sei ding ahe tapoi. Hiche phat a chun lengpa in asot tol le ho jeh a, ama chu akhut akeng kan tum un lang, polam a paidoh tauvin. Hichea chu kah le hagilna um ding ahi ti chu. Hallelujah. Tunia hi nunao chapang ho dia ilungdon nau khat um dinga kagel chu. Ipi jeh inem, Pathen thu a mi kahoupi ji le nunao chapang ho, ilhahsam ho themkhat isei ji teng le, o, Bible a kikou tamtah ahi ding, lhendoh lhomcha ahi ding ahi ti chu la, ati jiu chu. Itahsan dan u chu na. Bible chun akikou tamtah ahi ding, lhendoh lhomcha ahi ding ahi ti chu akijih in ahi. Ahivangin ilah dan u la khel tamtah kium ahi. Achutia le tunia kaga doh nom chu kineodohna hilouvin, nute amasanga tou sese hi. Moupui golvahna chun mi ahung dimset tan. Lengpan miho agavat lai chun moupui golvahna kivon lou mi khat ana um in. Sopi, nang hoilanga kona itin hung lut ham ti adoh lai chun sei ding ahe tapon. Hijeh chun asot tol le ho koma, ama chu akhut akeng kan uvin lang, polam muthim lah a chun ledoh tauvin, hiche muna chu kah le hagil um ding ahi ti. Achutia le sopite ho, moupui golvahna chu hitobang thu chu aum a, hiche moupui golvahna thulem chu vangam thu toh atekah a, hiche lengpa ti chu Pathen ama kisei ahin, ahinla thempu ho le Pharisee ho het dinga chu thulem asei. Achutia le tunia nang ngaito dan a ipi ti nagel am? Tunia GMFDI a hung kikhom jouse hi akikou chu ihiuvin ahi. Achutia le eiho lah a hin ipi ati dem? Eiho lah a hi Pathen alhendoh chu lhomcha khat hi dinga nangaito uvem? Iti nangaito uvem? Hin sei ta diu. Ha? Nute kan doh ahi. Ha? Hiche thudol hi mi alungdong tamtah um chu na. Ipi jeh inem itia le, akikou tamtah ahi ding, lhendoh lah a chu jaolou ding kihe jeh chu, lhendoh ding chu lhomcha ahi bouve tia kinem lel jong mi tamtah um chu. Ahivanga chu moupui golvahna mouvon kivon lou pa chu, akhut akeng kan tuma lemang dinga thu kisei a, polam muthim lah a. Hia chu kan le hagilna um ding ahi tile. Ahile tunia ingaito dan u itiham, ingaito khel jong u le, tunia panin ngaito phau hitin. Tunia GMFDI a hung kikhom ho jouse hi akikou ihiu chu sopite ho. Ahung kikhom lou ho chu kikou hilou piu chu. Athu aja vang uva hung talou chu kikou lou chu. Tahsa a moupui golvah kibolna jong khu veu le chun, atu acha be khu min kou teitei ve tana. Hiche banga chu vannoi a hin mi hijat um jongle, Pathen in akou mi ho, ama tahsan a cha hina hung ho, hiche ho jouse chu akikou ati chu. Ahile akikou ho lah a chu ipi atile, lhendoh jong um kha kit ham? Akikou ho lah a chu ahile, lhendoh chu lhomcha hi ding le, Pathen alah ding ho chu themcha khat hi ding ham? Hilou beh ahi. Christa huhhingna nei nahi ta, Christa phatecha panla mi nahi ta, ama het chu hi tauva ahile, akikhom ho jouse lah jong chun, moupui golvahna von kivon lou ati pa chu, akikhom mi hijat jongle, thuphon in asei ji chu la, nangho mi hijat nakikhop vang uvin, atahsan lou jong na um uve ati. Atahsan lou khat toh um khau jongle, ama chu polam muthim lah a kah le hagilna muna um dinga kisei. Hijeh a chu kinep lel lou diu ve. Akikou tamtah ho chu Pathen akou ahi tah jeh in sohcha ding ahi. Hiche lai lah chun, akikouna lah chun, asohcha lou ding khat toh um khauvin ati tina ahi. Hiti ahi jeh chun tuni in iga ngaito le sopite ho, Tunia jong Pathen in alenggam dinga cha le gou lo dinga eikou uva, avan laltouna mun dalha, um thim thei lou a eiho, vangam thudol eihi louva, hitobanga eimapui lai uva hin, o, polanga pat a, tunia hilaiya hung nom lou, hilaiya athu hung ngai nom lou, hiche ho jouse a dinga vang chu impossible kati lei pao a, hithei lou mong mong ahi. Na. Hijeh chun kinep da tauvin kati e. Hiche laiya Christan a-o tai hung kou nau jong chu, nahung ngai nom lou ahile, nangma vangam thu sei sei jong le chu nathusei patna beh kati. Jerusalem kut phudoh nia chu ipi asei em? Keima kelngoi ho chun ka-o ahe uve ti chu, hallelujah. Tunia Pakai ama tah in nahung houpi a, a-o nahet thei lou le, athisan a lhatdam changsa kahitai ti jong le chun, nalhatdam pa chu Christa hilou maithei ahi. Kakelngoi ho vang chun ka-o ahe uve. Ken jong amaho chu tonsot hinkim lou kape ji e ti chu la, hallelujah. Hiti ahi jeh chun Thuphon in ipi asei kit em iti ahile, najat le nanam u hi keiman kasuhtoh tokah a kadalhah lou diu ahi ti chu, hallelujah. Achuti ahile sopite ho, tunin hiche lai muna hung nom lou ho, na pastor hina, na degree, na title lana chu nasakhao a heng in lang, lungthim a kisunem in lang tuni hin hiche lai muna phat um nalai kati. Pathen eikou nalai u ahi. Ahinla nikho khat teng le, ahin kou lou teng le, nalung nahei a nakisihna hung um ding ahi. Hiti ahi jeh chun Pathen eikou pen u hen tuni hin hung in. Amos themgao lekhabu bung 8 chang 11 na chun Pathen in ipi asei em? AD 660 phat laiya Pakaiyin hitin aseiye, keiman gamsunga kel kalhahsah ding ahi ati chu. Tui ngaina le an duchatna kel vang hilou ding ahi. Pakai thusei ngaichatna kel hiding ahi ati chu, hallelujah. Hitobang phat chu tunia hung lhung ding chu. Pathen in nanam u kasuhtoh tokah a kanuse lou diu, kadalhah lou diu nahi ati ahile, tunia lungtah ho jong nikhat le lung ahei diu ahi. Ahivangin tunia Pakai ama tah in eihoupi nau ngaithei talouva hol hol diu, amu jou lou diu. Hiche phat chu hung lhung ding ahi. Hiche phat a kilekha tunia ngaiya um ho avangpha nunnom ihiuve, sopi ho. Chomcha iga houlim nau. Hichan a chun ngah kit nau hiten. Tuni bonchauvin Pakai jana ding thei ding u hitin, atou thei tou u hitin, lakong bul hon. Houbung la number 47. Hiche chu hin hol uvin lang. Ibonchan sakhom u hitin. Thina lui gal ka gal kai tai ti chu ha. Ipi ha. Sorry, ka sei kile, 76 jo hai. Hello. Ahilou va le, ti khat chu sa tau te. Hol doh ta le. La, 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 la. Abonchan tou tadiu te. Taona iten masea la kisah ji le mi lunglhom kahi jin, kaheimil na tam ji. Tao phat le kahe ji. Hiti jeh a chu la sah masat ding kahin sei. Taona igeldoh diuva chun sopi ho, tunia Christa jal a kineppi um tahtah, Pakai lhagao ankong umna dinga hung nomlou Pakai lhacha ho jouse ding in tunin taona ageldoh u hite. Igel a le pohna lam. Ahoubung tin amaho la hung nom pouvin, ahung ding ho la akham pouvin. Nikho khat le themmo achan ding u hi aloupi dan dan chu sopi ho. Akimu pha pouvin. Tahsa hina in mupha jong ule, lhagao mit in amu pha pouvin. Hijeh a chun tunin tahsan cha eiho in amaho a dingin adih in. O, houbung jouse u huhhingna lampi a puilut thei uva, amaho tah huhhingna dihtah anei uva, lhagao ankong uma hung kalson uva, hiche lai muna tahsan chate ho toh kilungkhat tah a naitoh khom uva, Christa lenggam hi kehlen a um loi loi na dingin tunin taona ageldoh u hite. Jongle anina a haosa ho, Pathen in bol in ati jongle, miten abol ding bol hih in ati jongle, abol louna dinga thaneina power apeh u hi amang khel gam tauvin. Tuni chanin amang lou tampi aumin. Hijeh chun amang lou ho jouse na gamsung Pathen in aopkhum theina dinga, asuhtheng theina diuvin jong ibonchauvin tahsan chaten taopeh u hite. Nam lamkai ho jong tuni chan hin apipen, aluboh pen pa hiche lai lhakang louhel a um jeh ahi. Adang dang ho jong hi damna chang ahi, sopi ho. Anoiya chang hon jong ama banga hi Pathen ahin bel uva, inam sung u hi amaho a kona suhdam a um jing theina ding le Pathen lungdei a lamkai pha ahi theina diuvin jong tao u hite. Tuni hin amaho thum ding kiti henlang le, lhagao thuphon in angaichat pen jong chu amaho chu ahi uvin. Hijeh a chu hilai a lhagao ankong um dinga nikou jong amaho chu ahi. Hijeh chun tuni in nam lamkai ho, haosa ho, chuteng le lhacha natong ho, amaho a dingin lunggil tah in tao u hitin. Taona mipi hetthei a hin chai dinga chun, Pastor Thangneo ama mipi hetthei in amen in tipeh uvin tin. Hiche chu tao nina chan ichainau hin tin, aban ibol kit nalai diu hin phat um nalai e. Tuni itao thei lam dol chin tao tao. Amen. Hallelujah. Nam louchal, nam lungtah te, kouna nunung pen ngailut kouna, hiche gal a nang nei kouna u, na o ja na thupeh nit dinga na lhantum nam mite adeh a na kou masat, nam sung lamkai ho ding ahin, nam sunga hou lamkai ho ding ahin, nam sunga khosung lamkai haosa ho dinga, tunin athabeh a nei kounau banga na thupeh ho ka molso uva ka subulhit jou theina ding uvin na panpina ngaijin, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Hallelujah. Abana hin Pakai in lhagao a eihopina ho khat le ni simdoh kit u hitin. Taona khat mang kit u hitin. Amasapen a kahin simdoh nom chu ahile 9 April 2025. Pakai lhagao in eihopinau. Serial number 28 na chu hin simdoh masa. Kijana mo? Hin sim tang. Nikhat nia chu an phone uvin, EOC hon camp abol u. Chapang tamtah aboi u. Kahin pui diu ham atin, keiho live kakap u ahin. Complain nabol uva boina nasem diu le hin pui hih uvin, nang nadam nom le hung uvin kati le hung lou ahi ve. Alamkai hon an phone a, an pui lou. Hijeh chun adem ngen ahi jeh uva chu na. Ahile tua hi khat khat na an pui u. Jan nia khat an pui u, khat vin nia khat an pui u. Tua chu hi an pui u. Hia chu camp mun khat na mi chu jat suboi thilha chu tabang ham man u tata kan dop dop e. Apet chu na boi pet chu hin po le bon cha ke va chu kicheh cha ma mat de hin. Eng siu adem u. Adam thei ding a hung gel lou. Live a mu do di chu, aminu kipat di chu nom lou ahi ve. Achang chang a khat khat na hung kipong kipu jeng u ahi. Ta chi kan man a chi. Itabang a thanei hi ham chi. EOC te camp bolna chi pi na gabol ham sei ta. Mi kasuboi cha. Ijat na suboi? Mi khat po. Jan nang kipui ho chu la. Kipui. Achom chom chen na suboi u chu na. Ipi jeh a na suboi ham sei ta. Hoi kasa val a. A camp bolna va chu hoi nasa val. Nang ipi na hi ong? Ti tu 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 na pata thilha. Hoilai cheng ho? Hoilai cheng ho? School mun a. Hiche camp bolna mun va chu. School mun a cheng. Tui am thing am hoiya cheng te? Na chiu tam hi la thilha jong. Hoiya cheng te nei u ham? In mun a cheng te. A school mun a cheng te na. Chi na tha got ham chi? A camp a mi um chi ipi dan a chuti bol vong? Ha? Ka dei val. Ha? Ka dei val. Ka dei val ve. Camp sunga chapang tampi suboi ve ma se lo tam e ti an pui pan jong tampi suboi. Anuisiu chu cha chu amun a chu. Camp mun a chu na nodoh lou ham? Ha? Na nodoh uvam? Taona man uvam? Na potdoh lou. Ipi dang? Aging in sei ta. Ipi dang? Na no lou ham? Na no lou ham? Na pot lou. Ipi jeh a? Na kichat lou. Ha? Na pot lou, na kichat lou. Chu, chu, ano, atao tho diu na. Ahivang a chu, pot nom lou. Na mat lou ham? Ha? Nazareth Jesu min a na mat lou ham? He? Na mat uvam? Ipi dan a dalha lou le? Jesu min a. na dalha lou sei ta. Ha? Ka dei chu. Aba nan nong chu na kichat lou a? Ka kichat lou. Na tuna he normal he. Normal. Normal. Normal sa lai mu ne. Normal. Ha? Normal. Chunglang veta. Hai nang veta chunglang a koi um na mun ham lai he. Jesu min veta. Koi um a? Vantil khat ka mu e chu. Hallelujah. Vantil hom na mun chu la. Na he chu na. Nan tong kit dem? Na suboi na lai dem, ka tha di ne um kilhen ta. Ka suboi talou de. Na dalha di na. Adang ho, EOC camp a pang adang ho ja bon nan pu ngai. An ko ngai, chu khuti lou le, khat na tha soh kei diu he. Na he na, lai nang lut thei diu ma dang ho chu. Ha? Ha? Mi suboi dang ho chu lut thei dem tun? Ama an pu ngai chu la, mi kibang lou ya na. Kau jong hithei, doi jong hithei. Ya chu ama suboi ho chu tai kino, ja dang ho jong hung ngai. Jesu minin. Na dalha dem, iti dem kisei ta. Ha? Thilha kichat thei a, i Pathen i houdoh lou pau hi, i vangset nau len pen ahi. Thilha ni kichat nu ngai. Hiche thilha ho i melmau hi a chu Jesu min in. Hallelujah, lo lo. Hallelujah. Thilha lo to. Jesu min a hal. Ka tha nem na dalha dem kilhen. Kilhen ta. Ka dalha de. Nan nungto kha kit dem? In la hung kit di, school hung kit di. Nan mu di. Sei ta. Tim tu cha ta. Ka dalha de. Nan to kha talou da dam sunga. Na kitip chu na le. Kichi ka pe nan to kha kile ka tha pe pe ta. Chance khat piu te. Gate lang jo na kithol ta, kama pot na kithol mang jal ta. Nan nung su kha kini ne thisa. Na kithol gang lou le ka nung mat di nai chu. Kithol mang ta gate lang jo ta. Kha hung ji ta ko no kha pin pin chu. Noi lang jong chapang 200 vale counseling. Ajeh chu mat ding jong dimset ahin. Ka lal hon valin nai ti hi kilanga mi 50 valin nga hin tao ding. Nang jong taona nin kop mo ngai in, ka kisei mo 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 hanin. Noi langa pang keu nin tao kop mo ngai. Ta chu lamkai ho hung va chung langa chomkhat ka tou khom jeh uva chu kana vai gei hin. Taonan kikop mo hite. Lungthim chin ha pan hung pang uvin. Hallelujah. Pathen loupina i mit tah uva i mu kit tah jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin ahi. Moupui golvahna chun abang khat in ipi abol ham iti ahile, Moupui golvahna kikou ho, abang khat chu sumkol vei in apot uvin, abang khat lou a che uvin, abang khat in lhachate ho chu asugenthei uve ti chu. Lhachate ho chu athen uve ti chu. Tunia hiche laiya lhachate ni dem jousen tunin namit uvin ve uvin lang. Nanauvin jauvin lang. Pathen loupina namu hi tunin kihen uvo. Keihon vang loupina kamu chen uvin Pathen kathangvah uvin ahi. Nahon tuni chan in lhacha teni demna nakisaboi uvin ahi. Hijeh chun tunia dem jouse namit tauvin veuvin lang, Pathen loupina hetauvin, nana kol u kiseng chu hong uvin lang, nalungthim u thauvin atom chu ladoh uvin lang, namit lam u kikeo lou chu kikeosah uvin lang, lhagao mit in, lhagao lungthim in, lhagao nakhang in jauvin lang, veuvin lang, heuvin ti hi Pakai mina kahin tem u ahi. Phat u achai lam ahitai. Adang tampi kisei le phat hi hung dailou ding ahitah jeh in. Chung van mun nom a khun lhacha ten la asai. 229 ham ijat ham chu chu la khun bul hon hin holdoh uvin lang. Ibonchauvin sao hitin. Achaina taona iman ding u ipi ham? Tunia lhagao gilou men ho, lhachate ho Pathen in thahatna nei apeh jing na dingin taopeh u hite. Achujongle noi langa counseling a pang ho jouse, mi 200 chunglam ho chu Christa kipana chamkim anei uva kile theina diuvin ibonchauvin taona geldoh u hitin. Hiche teni ding chun tao u hitin. Aphat chaina chu Pu PS in phat chaina in, kei phat chaina hung hitante. Leiset lungdon lungsinna akhen tauve. Mitheng Kakipah uve Hepa, nachate tunia jong nangma houkhomna phat nomtah neichan u. Hepa. Vannoi leiset a thina le man, gentheina hesohna tamtah um jongle, hikoma nachate keihon, o, nangma houna phat nomtah kanei. Kakipah uve Hepa. Kakipah uve kapa pha. Hibang vannoi leiset misim mivom hijat lah a nachate keiho neingailut u avel vel a neiphon. Tuni chan geiya nangailutna hethei lou, hou lamkai ho, nam lamkai ho, haosa ho. Adau ahi, adau e. Hijongle ngailutna dimset, khotona dimset ka Pathen nangin amaho jong naphat phatah hin pe kit uvin lang. Hikoma hung lhun theina diu neipuilut pi uvin kataove. Hepa. Tuni phat in o noiya naote ho counseling a Geneva la kihil uve. Hepa, amahon abon uva nahuhhingna hin pe dingin kataove. Counselor hon kithopin lang, na evangelist pa la kithopi hon vai. Hin lamkai in lang, hin vangboh tin kataona ahi. Insunga evangelist nun jong ataopi ding mi tamtam nalai in amaho jouse jong damsel a, ataopi soh uva nalungsetna kachan soh kei ding kataona ahi. Nalung ahile tunia jong lhagao boh le thilha ho tamtah nodoh thei ahi theina dingin, nalhacha teni hin mangcha kit in tin kataona ahi. Ajeh chu amaho kiphonna jong hou lamkai ho le adang dang ho hi keiho suhmo ahi. Hou lamkai ho, evangelist ho, missionary ho hi kao kasosah nom uve ti ahi. Hijeh chun amaho hi thicha henlang le alhem ding um tapon tin, hikoma loupi tah a nangma kathangvah khom jing diu. Kangal a loi e ma. Nami lungsetna, nachate jong Hepa, Gabriel nansol kit na nahung uvin leu. Nalungset ngalal kamtaona ahi. Naphatna jousen Hepa nang kathangvah uve. Phat chesa kona tuni chan geiya naphatna ngailutna neipui hoi jal uvin. Kakipah uve, namin loupi tah kathangvah uve. Tuni phat na hikoma kikhom kasopi chengse toh na anga kipa thu kansei uva, na anga kadei kangai kanlhut kit ho. Chuho jouse jong chu ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh uvin. Amen.